Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jany, under my profile kä Kinyɛ Jany, kä yɔbä bi ŋo̱ jiɛ kä ram around help news and analysis. A jɛn media ci nɛ jɛ rɔm ni kä day one kɔn i̱ ti cakɔ yɛ lar ni ba wä kä media. Bi nyin kɔ kuɛ kä riet kɔ bi kuɛ kä bi kɛ bär. So mi luni kä yɛ cuɔr a bi ŋɔ̱a̱ŋ. I believe tɛk kɛ gaat tɛ la wu kɔ jakä wu, wurɔ gat man ma kan dar ji̱n nu tɛ lɔcdä kɛ ji̱. Mi guri nyi nuɔri ti kɔn in ba nuɔri ba kä tɛkɛn. Kä thili riet. Riet du ciɛ lar kä wu guri ti kɔn in lar kɛ gaat nuɔri. Riet du tɛ rɛc. Ɛnɔ. Komi guri mi nan lar kɛ gar muɔr. Kɛ nyi muɔr. Mana riet du tɛ thin. Ɛnɔ. Ɛn mi bɛ raar, ca yɛ bi jiö bɛ cak kɛ bɛ bär. Dee jiön kɔn, special, thiaŋ, dee ku lar a thiaŋ. Kɔn cakɔ ruac kä show, Gaibul. Kɔn i̱ dee kɔn i̱ yakɔ ruac. Ɛnɔ. Kä mëë yakɔ ruac bä, min kualɛ bä lar jɛ kɔn kakɔ cop kä ɣöö kɔn ba da answer. Kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, mä guiy gat muɔɔr la ɣöö jɛn tɛk mä kɛ dɔ̱ŋ ya gua̱c rɛydɛ. Tɛk answer mä la go̱o̱rɛ. Nɔ la liŋi kä nuɔ̱ɔ̱rä la jiö ji̱ kä ji̱n lotdi ni ɣöö dimɔ jɛn kenɛ ɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛn inan la jɛn la yɛrɛ mä, jɛn la rier mä bɛy ɛlɔ̱ŋ. Mä go̱o̱rɛ gër. Kä jɛn bɛ yɛ gër go̱o̱r bä ko̱ tɛ rier mä la lar jɛ mä mɔ sɔf. Ko̱ tɛk ɛ rier inan la bɛy kɛnɛ rier inan mɔ sɔf. Ko̱ mä way wä jiö ran ɛn ka̱y liŋ. Mana rier mä yɛn ɔ ɛ target. Ciɛ sɔf. Ko ban wän kä lugɛ dan kɔn wäri. Ban mi wayɛ wä jiö raan ji̱n ɛn inan in mi lar ɛ ka̱c ɛ liŋ ɛ gɔaa. Ma nath ɛnɔ ɛ sɔf. Jɛn ɛ ken ɛ liŋ. Ban mi wayɛ wä jiö raan ji̱n ɛn inan yi lar ɛ nyɔk ɛ lat. So there is a way mi nan in tekɛ soft word, mi word inan in la wuni ji̱n bä bi lɔcdu kɔc bä cit, you are not target. Kä ram inan in yi thiec. But tekɛ word inan in mɔ target mi yuɔth kä community dan. Mä nä ram mä is not even aggressive bä, could be aggressive. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛn ɣöö banɛ kɛ use kä community dan. Ɛn wee ba jiök ŋak ɛn ka̱a̱c liŋ ɛ gɔaa ni nan in la̱tdi ma naath ɛnɔ is something mi mɔ sɔf. Mi way wä jiök ŋun i̱ lar ma naath ɛn jɛ raan cɛ liŋ duundɛ wä jɛn cɛ ben aggressive. Liɛŋnɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kä diɛɛr mi yɔal kɛ ruac in ti kɔn in ɛ la nään kinyɛ jieny mi yiŋ jiök ŋun i̱ lar kä jiɛ liŋ. Ma naath ta̱kɛ kɛ rac ɛn bi accident kɛ ci bi aŋ giɛw ni kɔn. You attack, ci ŋä attack, ci ŋä attack kɛ daylight, not even kɛ night life. Kɔn kinyɛ jieny, mi lar yɛ la bä ram mi la ŋa̱c jɛ ni ji̱n ci ŋä attack kɛ kɛn attack. Kä mi go̱o̱rɛ jɛ ni bä ɛn inan yɛ wä thi̱n mi ɛ duŋ ram mi dɔŋ. It's very hard ɛn bi wä attack thi̱n now. Cɛ tekä my business kä cɛ tekä my DNA. I have to be polite. Bä la ram mä la ɣöö yiëë kä diaal bi ɛ kɔc. Kä duŋ ram dɔ̱ŋ ni nan yɛ wä thi̱n. Ciɛ duŋdä mä duŋdä ɛn instead ni wä ban la na ruany da̱rɛ wä kɛ diɔ̱k. Ga̱ ni ji̱ raar. Ga̱ ji̱ raar bä bi, mä yiëë ga̱ raar bi guɔ̱r kɛ block. Because I don't even play, mi ti la cɔal kɛ kunaradiɛn jakä ɣöö cɛ kunaradiɛn, no. Please me, I will please you. Kömi wi̱ŋ jiö ŋun di den ɛ gua̱c ɔ meni ɣän bä. Bi jiö thilɛ mɛ den ɛ gua̱c. Köö riet inan i̱ ben kä ɣöö ji̱n ŋäc jɛn ɣöö thilɛ mɛ den ɛ gua̱c meni ɣän. Bi jiö thilɛ mɛ den ɛ gua̱c. But mi wi̱ŋ ɣöö jiö word in la lar kɛ I don't give a damn. Meni ɣän bä I don't give a damn. Mɔ la nɛn i̱ tiɛkɛ mi cɔal kɛ soft ɔ. Ɛn soft. Ɛn jɛn nan in min la wee wee te ni kä relationship, I love you. Mi wi̱i̱ wä jiɛ bä na love you la kuk ni yɛ thi̱n ji̱n. Kä ca la ram mi. You have a time to cut that piece off. Ca bi wun ram kɛl kɛ dir mi yual kɛ year to next year. And oh, I love you. No. Min baba lene yɛ, min baba lene kɛ yɛn te yɛn tɔ. Jɛn ta̱a̱ inan in ci tuɔɔk kɛ duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Gambɛlɛ. Kä Gambɛlɛ kɛ Ethiopia. Mini mäni kɔn in dapɛ kɔn wuni bä. Tɛkɛ cieŋ ma ca video di yɛ kulɛ guic ca bi pulɛ ini jɛ. Ma jiök kɔn kɔn nuɔri palɛ kɔ kä. Mi nan a man dapä. Kän ciɛ nan ciɛ ciekdan kɔn nu. I mean, dɛ kula ciekdan, but jɛn ciɛ nyadan kɔn nuɔri. Kɔn jɛn wee nan bä lan jɛ. Jɛn dee kula ciekdan, but jɛn ciɛ nyadan kɔn nuɔri. Kä mi yiëë bɛ jiäk kɛ wee nan lat ni jɛ. Ɛn mɔ la jiö yiëë kɔn ni lam ni nɛy te gɔwä. La luɔt ni jɛ. Mini ji̱n bä la ŋäc jɛn rɛy yiëëni kun ɣöö kɔn gɔw kɔn kɔn nuɔri. Ni ji̱n ni kä ruaadu mi la lat jɛ ɛn kinyɛ jɛ la mat di riet wun thi̱n. Ɛn ɔ lat kɛ kinyɛ mɔ jɛn gɔakɛ. Kɔn gɔɔy lɔaacda in luɔtdä. Nɛ cië nan in bä bɛ wi̱i̱ in bä na bɛ jiök kä nuɔri, yɛn nuɔri palɛ kɔkä. A cië nan in man dapä. Mi ŋäc jɛ ni ɣöö nuɔri jäl ni kɛ kä. Muc banɛ jäl na kä. A jɛn kuan lar jɛn ɣöö kɔn mi ŋi̱i̱c yɛ kɔn. Cuɔn yɛ lo̱k. Ɛ riet dämä ma lar yɛ kä ɛ la ɣöö mini 2026 wä. Mi ŋi̱i̱c yɛ kɔn cuɔn yɛ lo̱k. Mi ŋi̱i̱c yɛ kɔn ni ɣöö kɔn lam ni ti jiä cuɔn yɛ. Kɔn canɛ la ni ti jiä. Ba ram mi ŋi̱i̱c kɔn ni ɣöö lam ni ti jiä. Cu ja lo̱k ni jɛ. Ɛnɔ. Ɛ mëë cakɔ ruac kä show Gaibol, and then cakɔ yɛ turn, cakɔ raan, cakɔ yɛ gua̱r ruacdɛ. Kä kɔn i̱ rɛ diaal ɛ ya wä thi̱n, ɛ show ɛ jɛ ram ɛ kucɛ ɣöön. Kɔn i̱ rɛ kɔn ɛ dee kɔ tekɛ la̱th riɛr kä dee kɔ da thiec bä. Mëë ni ɣöö tɛkɛ nyimaar bä ma yi, ma ci wee cä kinyɛ, a buɔl lɛ nɔ kuut, mi kulɛ lo̱ thi̱n ni ɣöö canɛ dee yian piny. Ɛ ɣöö kɔn, ɛ ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ yian piny, ciɛ lo̱k kän. Min kualɛ bä lar. Ɣän kiɛ jieny. Cä jɛ lo̱k ɛn ɣöö gɔl nuɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱m ya wee ba puɔ̱th thi̱n. But puɔ̱nɛ jɛ kɛ reason. But ci gan nuɔ̱ɔ̱rä te la ɣöö ci ben bä ca bä elaborate kɛ ca bä lar kɛ wee inan in guɛy nɛn jɛ. Kɔn mëë latdä, rietdä mëë latdä. Jiɔni naath kɔn wee. Gua̱a̱th ɛmɛ wee, canɛ ni ti kɔn te thi̱n canɛ kɛ bi jiö yɛn jiɛnɛ. Ta̱nɛ kɛɛl kɛ. Guɛy nɛn dee ti gemdiɛn. Jiäk yɛn lar kɛ guɛy nɛ kɔ ji̱ raan nɛ raan mä mɛ gua̱n jiäni la guiy jɛ thiäkä. Ɛnɔ. Jiɛn ɛ dan ɛ cä lar kä riet, kä a buɔl, cuɔk bä thi dirɛ mi yɔal kɛ second, dirɛ mi yɔal kɛ cɔɔy kä kɔn gan wä rɛ kɔn ɛ yakɔ bɛ rɛc. Kɛ sometime, bi wä kä mä cia lar, yɛn gan wä rɛ, kä bi te riet thi̱n. Mëë cakɔ bä te thi dirɛ mi yɔal kɛ second choice, kɛ second reply kä ɣöö derɛ raan derɛ lo̱c i̱di. Dhɔr mi cɔal kɛ a buɔl. Ɣän riet mi a lar ɛn cɛ wee dan yɛ wä thi̱n. Cɛ na jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ independent mi go̱o̱r nɛ kä bär. Nɛ bar bä. Kuɛn ɣöö ram mi kui̱ ŋɔa. Thilɛ independent mi go̱o̱r kä nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ wu jiök gilɛ mi na ni lɛ la wee dee nuɔ̱ɔ̱ri nä. Jɛn thilɛ independent mi go̱o̱r ni jɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ma la wee ram mi dee jiök ni jɛn dee jiök na tiak ɛ peace. Kɛ thilɛ bär te bi mëë te ki, mä cɔal kɛ country dhɔr in cɔal kɛ South Sudan, never and it will never even open. Ɛn ɛmɔ yandan ku da̱a̱k kɔn 64 tribe ɛn ɣöö bi ram rɔɔdɛ ku kumɛ kuɔmdɛ. Ɛnɔ. So ni yɛn ɔ, jɛn gua̱a̱th nan in no̱o̱ŋ raar ɛn ɣöö kɔn, mä canɛ wä kä the deal. Deal an kɛ bär. Ɛ deal mɔ la ɣöö jiön ni kɛ no̱o̱ yɛn ɣöö ɛn jɛn ɛn in mi la riɛkdun ɛ kɔŋ ɣöö. Ɛ kueth jɛn ɛn in an ɛn in an ɛn in wa waŋ ni mi yɔal ciɛ jɛn ciɛ dir mi yɔal kɛ ko̱r. Ɛ question ni jɛn ɛn ɣöö yɛn mi lo̱k in ɛ kɔŋ ɣöö. Ɛn in an ɛ question maŋ mi la̱r kɛ ni jɛ ɣöö la ɣöö mi ya i̱ jiö wurɛ ji̱n ɛ gua̱a̱mɛ ciɛ ɛ gua̱a̱mɛ gua̱a̱du ciɛ bi lɛ waŋ ta̱n ɛ kɛɛl. Ɛ ni nan ɛ mi cɔal kɛ question mark. Mi la̱r kɛ ni ɛ lät ɛ wun wärä. Wun Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ i̱ päär ɛ ter cɛ yi ter ko̱r baŋ. Wun Nuɔ̱ɔ̱rä ram mä la ɣöö mä dee jiö wec inan yɛ ka̱m rɔɔdɛ. Kä tëk Nuɔ̱ɔ̱rä, tëk Nuɔ̱ɔ̱rä tëk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä la jɛn i̱ duan i̱ duan. Nuɔ̱ɔ̱r kä rietdɛ la jɛn i̱ bɛ ŋɔaani bɛ kɛ duan. Kä mi wɛc ɛ guic ni kä ruaadɛ, ram mi nan bi ɛ guic bɛ guic ɛ jɛn ni kä ruaadɛ mi wɛc ɛ guic gar ŋu la duan i̱ duan ɔ. Ɛ bä ŋɔaani bä kɛ duan ɔ ŋu. Nuɔ̱ɔ̱r ca cak mi jɛn cäkdɛ cäk mi dɔ̱ŋ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë nɛ Israel mëë nakä di nɛy tin yɔl ɛ Palestine nɛ te a ɣöö cɛ bä raar yɛ wee cɛ wee kɔn dee kɔn nanä. But mi yiëë wun Nuɔ̱ɔ̱rä mi yiëë bɛ ji̱. Jɛn ɛ very rare case. Ɛn nan te wun Nuɔ̱ɔ̱rä kä te ciek Nuɔ̱ɔ̱rä kä te nyan Nuɔ̱ɔ̱rä kä te ram mi ya ca la Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä nɛ riet mi nan la wee lar mɔ pen ji̱n yɛn ɔ tok tharɛ ji̱n cɛ i̱ dueŋ kä la. Cɛ ji̱ dueŋ duan diaal rɛy tekädɛ. Ti diaal la duan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ duan cɛ kɛ dueŋ ji̱. Bɛ i̱ kulɛ jiö wurɛ nɔ kui̱ pen yɛn ɔ jɛn i̱ dan i̱ la kuukä. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä nɛ wee nɔ pen ji̱n yɛn ɔ la jiö ni ji̱ ni la kuukä. Ɛ jɛn i̱ nan i̱ bä min ban ku lan ni jɛ. Ko pen ji̱n yɛn cɛ lun ni wee ci jɛn ɛ easy task. Jiön ji̱n dan ila mëë la liɛpä ji̱ kä la ɣöö ci liŋ. Kuanɛ la̱t. Ɣän kä kɔn kä community dan, dee kɔn jiök kɔn diaal. Gua̱thni kɔn diaal. Especial kɔn gaat Nuääri kɔn ta̱nɛ kä media. Can dan ŋuɔ̱ɔ̱k puc. Kä nɛɛni ŋuɔ̱ɔ̱r ɛn rɔ̱dan. Go̱o̱rɛ ruac kä kɔn. Kä ɣöö go̱o̱rɛ ruac mi yiëë bi jiɛn lany mɛ ta̱th thi̱n ɣän kinyɛ jenyɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ ja da̱k mi la John Kɔaŋ kɛ Apiɛw Gual, kɛ Mary Kuɔl, kɛ gaat tin kɔ̱ŋ. Ɛn lany dami nan tɛkɛ different kɛ lany wur mi cɔal kɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac. Kä different dɛ kɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac, ɛn Gɔɔk Kui̱ Ruac wɛ ko̱o̱dä kä wɛ kä ɔ̱a̱c. Ko kɔn nɛy ti kɔn in cia kɔn nɛn lo̱kɔ ni ɣöö ji̱n ci raan naŋ ni ko̱o̱dä cɛ lɛk in la wa ci kacdä ko̱o̱dä lo̱kɔ ni jɛ. Ciɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ media mi lo̱kɔ ni jɛ. Mi wi̱i̱ wä kä ti kɔn in la̱r kɛ Nyalil kɛ nyam in cɔal kɛ ɛ Nyandaw kɛ wur mi yɔal ɛ Dɛŋ Tɔaŋ. Ɛn ti kɔn mi lo̱k ɛ thi̱n ɛn kinyɛ ji̱ny mi ka la̱r gan mari te rɛydiɛn tekɛ kac. Kɔn la lo̱k mi te rɛydɛ kac. Bia jɛ ŋa̱c yɛn wec inan ca da jakä ɣöö ca da da̱k kɛ jɛ. Bɛ la̱r yɛ kä bɛ la clear. Ram mi kɛ wä la̱r yɛ ni ɣöö kinyɛ ji̱ny mi lo̱k ni ɣän lo̱k mi bi kac bi no̱o̱ŋ thi̱n. Ɛn ti kɔn te Nyandaw kɛ Nyalil kɛ wur mi yɔal ɛ Dɛŋ Tɔaŋni. Ɛn ti kɔn mi la lo̱k thi̱n lo̱k ni kac. Kac mi ya bi a proof run. Mi bä la̱r yɛn walɛ ciɛ ɣöö lo̱k ni kɛ gat ti kɔn nhɔk kɛ kɛ dämaari kä kɛ nyimaari, but ɛn lo̱k ni kac mi ca bi a proof run. Bieni te bo̱o̱r ëë kɔn ëë ben wur mi yɔal ëë Dɛŋ Tɔaŋ raar ka̱n ka proof ɛn walɛ kä community Nuɔ̱ɔ̱rä. Te lar jɛ ëë tɛkɛ Uganda ni te yi wä dhɔr Gat Macär ɛn lo̱k mi thi proof. La bä ram mi special ca ŋä cak kɛ cäk mi dɔ̱ŋ Kuoth ɛn lo̱k mi thi proof. Kɔmä wee te proof. Ɛn jɛn wiar ba̱ny ban kulɛ tɛɛr kɛ na kɛɛl. Ɛ jɛn wiar ba̱ny bä rɔɔdä mar ji̱ kɛ jɛ but mä la di na kac in bo̱o̱rɛ buɔyɛ pak. Ca mät kɛ ji̱ mɛ cäŋ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guut ɔ. Ɛ wala yäŋ lap nɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cäŋ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guut ɔ. Ca dee mɛ mat kɛ ji̱ kä ca dee mɛ tekä lanydu. But bi nhɔ ŋa̱th ji̱ rɛyda ni la bi dämaar kä la bi nyimaar. Nhɔk ji̱ mä diɛw kɛ jɛ lɔcdu nöw. Nöw ko̱r keni lɔcdɛ keni ɛ ŋa̱c. Ka̱ŋä pi̱th kɛ hatred. Min la ɣöö nyiri na baŋ ram la nyiri na baŋ nöw. But den lo̱k ɛ kac ti buɔl kac. Ko̱n kac yɛ yi̱k mɛ yi̱n a yɛ kɛ nä dhɔr mɛ yɔal kɛ South Sudan. Ɛn group bi ta̱a̱ wur mi yɔal ɛ Dɛŋ Tɔaŋ. Ɛ kɛn ɛ ri jiök na Riek Machar yɛ is not even alive. Cɛ ŋot tekä. Kä mi ɛnɔ mi yɛ na nä mana la bi murder. La bi ram mi näk na. Cɛ na nä Riek Machar nä nhɔk kɛ jɛ. Ci na min nɛnɛ i̱ ti gui̱i̱ri ti ɣän kiɛn jɛ nhɔk kɛ ɣä kɛn. Dee raan rɔɔdɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kɛ dɔ̱ŋ tɛk ma yiee ji̱ kän inan cɛ lun ni ɣöö cɛ jɛn tɛk ma ji̱ nɛ ɣöö jɛn mi tɛk ɛ riet mi latdä. Kä coth lɔcdɛ. Ɛ jɛn in dee wä jakä ɣöö derɛ kui̱c ɛn ɣöö jɛn tɛk ma yiee a pɛk. Bɛ la̱r yɛ nɛy di kɔn in la kuarädiɛn jakä ɣöö kuarädiɛn upgrade ɛ kɛ bɛk raar. Ba kethda kɛ kɔn nɛy ti kɔn in thil kɔ keth kɛ ba bɛ lar kɛn. Kethdan kinyɛ ji̱ny cɛ lɛp ɛ clear lo̱k ɛ kac. Lo̱k ɛ kac. Ko̱mi wi̱i̱ wä lar ɛ kac run. Kɔ gua̱a̱th ɛ dan ɛ gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th ɛ wä ji̱n ɣöö te ɛ riɛk ɛ tɛk ɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ thi̱n. Cɛ na jiön ɛn ji̱ a i̱ ɣöö thar Jubɛ bikɛ yiëëth kärɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ wanɛ kä 2026 kɔn ji̱ a i̱ ɣöö ka̱n yiëëth kärɔ̱dan. Ɛn ɔ ɛ kac. Kɔn la̱tdä kɛ proof muc bä länän kɛ cak cak. Dɛŋ tɔ̱a̱ŋ cɛ lar. Ɛn ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ liɛw nɛn kɛ. Tëë kɔn ɛ anaŋ kä diɛr mi yual kɛ unified force. Kɛnɛ ji̱ a i̱ ɣöö bikɛ yiëëth kärɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ wanɛ kä 2026. Min dee wa approve dee ku approve ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ gɔaa ni kac. Kɛ nɔmɔ yuɔc cɛ lät kä community dan. Wa ɛ cɛ gal ɛ ni jɛn la gɔaa ni kac. Cɛ lät ɛn nan thilɛ puɔ̱ny ɔ bieu. Kɔn weri mɔ jaku jiël a wä cɛ la nɛn kac ɔ ba i̱ jiö i̱ cɛ ɛ jɛn ɛ gɔaa nɛ wä cɛ la kac. Nɛ ɛn nan cɛ lät kä proof ɔ puɔ̱ny ɔ bieu. Ɛn wecɛ wä nyuuth ɛn ɣöö nɛmɛ ya lar ɛ yɛ la kac min lon ɣöö jɛn ɛ thuɔ̱k. Ram mi la wä na wä jiö i̱ cɛ jɛn ɛ gɔaa nɛ ni wä cɛ la kac. Ma na dhɛn ji̱n ma yi thuc ma jɛn ɛn ni kui̱ rɛ wä nyuuth ɛn ɣöö kac jiö jɛn ɛ ɣöö thuɔ̱k. Prove yourself ɛn ɣöö bi na jiö jɛn cɛ ku gɔaa ni ɣöö cɛ la thuɔ̱k. Ji̱n a bi jiö gɔaa ni kac no. No. Never take it. Kä jiö ja bi nyɔ noŋ. Kä jiö ja bɛ te ŋi̱thdu. Thilɛ mi la wa gɔaa ni kac. Ji̱n ni rɔadu lät rɔadu kac. Ɛn yiëë wa prove ɛ thuɔ̱k. Mi yiëë wa prove ɛ thuɔ̱k. Ciɛ kac ɛn yiëë wa prove. Kac cɛ na luc tekä. Mi ya jiö ŋa̱k ɛ jɛn ken li̱w ya jiö pilan ɛ cɛ ŋa̱k ɛ jɛn ɛ cɛ li̱w. Kä ŋa̱k na ŋäc jɛn ɛ pilan ɛ ken li̱w. A jɛ ram in lat ni thuɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ram in yi jiö jɛ li̱w kä pilan ɛ puc ɛ la ɣöö cɛ jɛn ɛ la ɣöö cɛ li̱w. Ɛ ram mi yieen ɔ cɛ ŋa̱ŋ nɔm cɛ la lät kɛ ji̱. La bin ni jɛn. Thilɛ ŋa̱ŋ nɔm mi la lät kɛ ji̱. Ɛn min ba bɛ lar, ɛ ta̱a̱ inan in kuanɛ operate kɔn ji̱ media. Operation dan kɛ 2026 wuni lɛn ɛ change. Yɛn ji̱ kac ɛ lɛ adun lɛ change kä kac. Wiaa kä thuɔ̱k. Riek Machar mɛ ya näk mëë ran ya näk ɛ wur mi li̱w. Kä entire life of the world. Kä nuɔ̱ɔ̱ri not even kä nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ Riek Machar kɛn. Kɛ community dan. Ɛn mi bɛ dee lar kä nuɔ̱ɔ̱ri not even nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ Riek Machar kɛn. Wuni Riek Machar mi wa kurɛ kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Washington, Seattle, kä mi cɔal kɛ Alaska. Ɛ gat kɛ wac mi cɔr ɔ dee crazy. Ɛn crazy dee ciɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi jiääk. Ɛn crazy ɣöö ji̱n gua̱a̱th te riɛk thi̱n, wi̱i̱ni thi̱n. Ram ɛn ɛ crazy. Crazy. Biɛ naŋ kɛ so many different option. Crazy ram mi la ɣöö mi mɔ crazy. Gua̱a̱th in pɛt, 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 ɛ mac pɛt ɛ thi̱n. Biɛ kulɛ wä jiö ji̱n ɛ la bi yɔ̱ŋ. Ji̱n ɛ ŋu wi̱n ɛ mac yɔ. Crazy. Ɛ word mi dɔ̱ŋ. Mi wi̱c ɛ wä translate kɛ kui̱ kä min ani, min kui̱ yi. Crazy ɛ word mi dɔ̱ŋ. Ɛ word mi ram min ani wɛɛn rɛy mac. Ɛ jɛ ram min cɔal kɛ crazy. Ɛn gat kɛ wac yɛ dan jiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Machɔt. Kä Seattle, Washington. History de is there. Kä kɔn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ history. Ɛn mi ba kä kɔn, ba bi jiön kɔn wanɛ kä deal kɛ 2026. Mi ta̱nɛ thi̱n ta̱nɛ kä 2025. Kä dee ji̱ ku thiec. Kä ma yɛ thiec ni ji̱ nyɔɔnɛ a juɔbu. Thiec in bä thiec ni ji̱. Gat mi ya dap. Kɛ cieŋ kä 30 kä pay 12 kä 2025. Liŋɛ nɛ gɔaa gat mi ya dap kɛ cieŋ kä 30 kä pay 12 kɛ 2025. Mi ya i̱ wä dap kɛ cieŋ kä 1 kɛ 2026 la bɛ ri̱c kɛ yiëë la ri̱c. Tieni ji̱ ram mi nani ni la wu mi la ku ŋuani ku la ku translate kɛ wrong way. Gat mi ya dap kɛ cieŋ kä 30 kɛ 2025. Mi ya i̱ wä dap kɛ cieŋ kä 1 kɛ 2026. La bɛ ri̱c kɛ yiëë la ri̱c. Ɛ gua̱a̱th bee kä kɛn ti yɛn tɔ. Anything ɛ wuni lärɛ human being. Kä community ran kɔn Nuɔri mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bia liɛŋ ɛ gɔaa kä cɛ jiö bɛ taŋ nam kä bɛ dhaman bɛ naŋ kä cɛ dhaman cɛ bi naŋ. Ɛn i̱ mi la̱r kɛ on earth. Mi la liŋ jɛ tɛkɛ tam mi ya sɛt ɔ kua sɛt ɛ human being. Ran ni lär jɛ. Liŋ ni ŋɔan ɣöö ti kɔn la̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lär kɛ naath. Mä wi̱i̱ rɔɔdu ga̱a̱th thi̱n ma naath ji̱n kui̱c mi naan läri. Kɔn nɛ dhaman ni naan jiök kɛ ji̱ bi niɛn kɛ jɛ lär raan. Ciɛ lär Kuoth. Nɛ college ji̱ naan in jiök kɛ ji̱ la ɣöö ji̱n bi jiɛn ɛ college bi wä thuaap tɛt 4 year lär raan la. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä push kä limit mä la wä kalas bɛ meni lɔcdu bɛ rɛɛt. Bi li̱w keni min läri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n keni na ŋa̱c. Ciɛ kulɛ mɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn Kuoth yɛ ca wi̱ni̱diɛn ɛn ɣöö jiö ji̱ ji̱n bi thuɔ̱k kä college. And then bi wä kä, bi thuɔ̱k kä diɛr mi yɔal ɛ college and then bi wä kä university and then bi wä thuɔ̱k after 4 year. Ɛn ti kɔn la̱r kɛ human being kɔn ni kɔn kuan a abuse. Ca rɔ̱diɛn rial kä gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy ti kuan a abuse kɛn ca rɔ̱diɛn rial kä gɔaa. But ji̱ ram mi nani ciɛ go̱r bi na abuse. Nyɔk rɔɔdu rial kä bä. Kä ci la abuse. Ga̱a̱ na. Duuru bi na ga̱a̱. Kɔn ɛn ba kɔn ba abuse wur mi yɔal ɛ Kiir thɔr in cɔal kɛ Junub. Ma jɛn kualɛ ga̱a̱k nɛ ɣɔn kinyɛ ji̱ ni jɔ. Kiir mi kuɛn a abuse kä Junub ma jɛn kualɛ ga̱a̱k nɛ jɔ. Kɔn ɛ iri yɛn tɔ kɛn ɛ ita la wä tekä kä around the world. Ca kɛ set up ɛn ɣöö kɛn ba nɛ ita kɔŋ ba kɛ humiliate kɛn. Take it from me. Car wu jɛ la car mi gɔaa cu jɛ bɛ la car mi nyɔn nyɔn. Take it ma lar ɛ ji̱. Ɛ advice ma la wä mi wi̱cɛ wä lo̱ ma go̱o̱ri ji̱. Nɛn Kiir mi kuɛn a abuse kä Junub kä mëë dan lar kɛ ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ny kɔn Junub kɔn nɛy ti kɔn ta̱n kä South area. Mi la South Sudan ɛ derɛ te freedom. Kä ŋu freedom tämɛ jɛn ɛ kua law ɛ Kiir. Because tɛkɛ ram mi la ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bi na abuse bɛ te ni rɛydun. Bɛ ja̱l kɛɛl ɛ yɛ. Bia ŋa̱cni jɛn ɣöö ram mi gɔaa. Ram mi gɔaa jɛn wur nan cɔal kɛ Riek Machar. Lo̱k yɛ kɛ nhɔk jɛ wur mi gɔaa ɛn jɛn wur nan cɔal kɛ Riek Machar. Mi lo̱k jɛ muɔ̱ɔ̱n rɔɔdu ɛ rɔk bi rɔɔdu ɛ ŋa̱p. Kɔn ti kɔn la̱rɛ Kiir yɛn kɛn kɔn lärɛ. Kɔn Kiir mi yiëë jiɛn ni nan yɛ wä nööŋ mi yɛ kɛ nööŋ mi ni nyaadɛ mi cɔal kɛ Adut. Kä ji̱n mëëdan ɛ ji̱n lɔcdu la wä ku frustrate ni kɛ nyaar Riek Machar mi yi wur mi dɔ̱ŋ ɛ yɛ nhɔ wur gɔal mi dɔ̱ŋ ɛ yɛ nhɔ. Kiir mi kuëë nööŋ ni nyaadɛ mi cɔal kɛ Adut mi la wä ci wä lan ciek buny mëëdan. Ɣän wur ji̱n mi ca la wur nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɔn thil kɔn dirɛ mi yual kɛ dispute kɛ nɛy te kɔn. Kä ɣöö lo̱o̱n nɛy te kɔn. Ba riɛkdan ni ɣöö ram mi lo̱k kɔn nyuɔ̱ɔ̱n jɛ ni ɣöö lo̱k kɔn. Riɛkdan ram mi lo̱k kɔn nyuɔ̱ɔ̱n jɛ ni ɣöö jɛ ni lo̱k kɔn. Ko canɛ jiöni yɛ lo̱k kɛ ji̱ jiök kɔ ni jɛ, okay. Mi lo̱k kɔ ma ba da ji̱n mi näk kɔ ba ji̱n nä. Ko ɛn nɛn question kä ɣöö jɛn lo̱k kɔn ɣöö jɛn näk kɔn canɛ jiöni yɛ ba ji̱n nä. Jiök jiöönɛ ni jɛn ɣöö okay mi näk kɔ. And then ba dee defend. Ɛ word mi use kɛ mi cɔal kɛ self defend. Nɛ bäri kɔn in kuɛl te mäni kɔn in bi bɛ wiee. Ciɛ ni ɣöö most of the time ɣän tɛk mɛ la̱r yɛ kä bä nyɔɔn kɛ repeat. Ŋäc ji̱ ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ba ŋa̱c ɛ bär. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy ti cardiɛn luäk. Nɛy ti car kɛ bär ɛ ɣöö cardiɛn luäk. Bär mi tɛkɛ nɛy ti te kɛɛl ɛ kɔn in ɣöö ba kɔn jiö nuɔ̱ɔ̱ri ɛn wuni nɛy ti kɔn in la ba ti la ba yɛ bä jakä ɣöö cɛ ba yɛ nä. Kä tin kä tin kä tin. Thilɛ mi den mi cär kä thilɛ mi den mi niɛn thi̱n kɛ wädär ɛn ɣöö gat nɛy ti banɛ kɛ lɛl i̱di. Kä question dan ɛ ɣöö kɔn nɛy ti banɛ kɛ lɛl i̱di. Liɛŋnɛ rɔ̱dan ɛn gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wuni lamnɛ peaceful human. Ɛn Kuoth jäŋ jäŋ jɛn ɛ waŋ ɛna. Mi takɛ Doctor Rip dee duay Doctor Rip. Kɛ ŋa̱thdä mi ŋa̱th ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn thil kɔn riɛk rɛy tëkädan. Kɛ ŋa̱thdä ca jɛ bi jakä baŋ. Kɔn nɛ bär pua̱nykiɛn ŋäc kɔn lo̱wdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mä tɛk nɛy dee ba kɔn bi jiök wuni nɛy ti kɔn tëë kɔn ba nɛ kun ba kä bä näk kä bath. Kɔn cal ɛ naath ɛ naath. Go̱r ni jɛ mɛn ɛn translator in lar kɛn i̱ dee kɔŋ. Cual kɛn in kɔŋ i̱ di̱i̱kɛn. Wanɛ kä ɣöö banɛ yɛ translate bä mɛn i̱ thoŋ nɛn te kɔŋ. Nɛ bär cual kɛn in kɔŋ i̱ di̱i̱kɛn. Kɔ kɔn cual i̱ naath i̱ naath. Cual i̱ kɔ naath ɛn jɛn human being. Kä thok nɛn tin bo̱o̱r. Banɛ yɛ kɔŋ rɔ cual nɛn kɔŋ di̱i̱kɛn. Ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ translator kä kɔn bä. Banɛ wä kä community dan ba translate. Kɔn nɛn ja̱ŋ iti mɛ la wä mɛ ji̱ rɔɔdu cɔl ɛ kɔn ɛ lapɔ nɛn naath bä lo̱k kɛ jɛ kɛn bä. Kɔ jɛn guɛy kɛ jɛn word ɛmɔ tɛkɛ meaningful. Mɛ lot jɛ ni wä kɔn ɛ lapɔ nɛn ti naath. Ɛn ɣöö naath lot ɛn a human being on earth. Mɛ thilɛ ram mi dee mɛ ga̱. Mɛ la la̱r yɛ bä la jiɔ jɛ including anybody. Kä world mi yi ca cɔl ɛ naath. Isolation diɛn ɛ ɣöö mi yi ɔ lar ti kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. But mi yi cɔl ɛ naath including mɛ ram mi te kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal kɛ naath cikɛ bap kɛ naath. Kɔn jɛn kulɛ bi isolation bi lar ti kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ ja̱a̱ŋ. But mi yikɛ cɔl naath kɛn diaal including mini ja̱ŋ tɛɛrɛ idiɛn kɛ naath nɛy ri yɛn tɔ. Cä wä ɛlɔ̱ŋ. Kä ca jɛ bi la lar ɛn ɣöö ɛn ɛ ca dee wä ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi naan in go̱o̱ri ɣöö bi liɛŋ. Ca bi jiööni ji̱ liɛŋni kä kinyɛ ji̱n. Jiööni ji̱ go̱o̱ri kɛn kɛn media ni kɔn diaal rier kɛl mä la wu mä naŋ kɔn gɔɔyä. Tekit naŋ ɛ kɛl ɛ rɔɔdu. Rier kɛl kä ruaadɛ kä ram mi naan yi ji̱ kä media dɛ ci wä ja̱ bi bap ni kɛn diaal. Rier kɛl kä gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nya nuɔ̱ɔ̱rä mi naan yi ji̱ kɛl kɛ rɔɔdu. Ɛ jɛ jäl kɛ ji̱. Kömi kuɛ kɔn people ɛ la wu kuɛ lacdan kuɛ jɛ serve, kuɛ lacdan kuɛ jɛ support. Naŋ ɛ kɛɛl kɛ rɔɔdu. Jɛn in la go̱o̱r kɛ human state in ɛ yɛn ɔ. Ɛn ɔ ji̱ raan bi learn kä nɛy tin kɔ̱ŋ bä. Bi learn kä gat mä la wä cäŋ kueth ɛn ri yɛ bä kä jɛn jɛ wä te meaningful. Abuse ɛ ti kɔn in la̱t kɛ nɛy ti kɔn in la wä bikɛ jiɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä kä community mä dɔ̱ŋ. Cɔl a diɛn nuɔ̱ɔ̱ri the more bä bikɛ jiɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä kä community ɛn ni nan ɛn jɛn abuse. Jiɛn nɛɛni min nɛɛni bä nya gua̱a̱r nya wee gua̱a̱r bä ciöt mention. I love you lam nyɛ mi gɔaa. Kä ca puɔl lay ni ji̱. Ci ta̱a̱ inan bi nya tɛr kɔŋ bɛ raar kɛ jɛ. Min bɛ raar kɛ jɛ bɛ raar kɛ wu ŋäc ɛ wu ɛn ilärɛ ɛŋu. Kɔn in bi bi loc ni ɣöö ji̱n ci bi ka̱a̱c. And then bi rɔɔdu nyɔk ka̱c bi rɔɔdu wä nyɔk na ka̱c kɛ ka̱c in diɔ̱kdiɛn. Cikɛ lät ɛn te yɛn tɔ kä especially kɔn gaat muɔɔr ti kɔn in ŋa̱c kɔ jɛ ɛn community dan ɛ puc. Ɛn ɣöö mä labi nya nuɔrä labi nya nuɔrä. Mä thil kɔ dɔɔt ba ji̱ ɣɔr ɛ raan kä. Mä yan gua̱c bi raan i̱ ɔɔr kä puc bat bä wakɔ ɛ daw ɛ liŋ. Ba jɛ wä jiɛn ɛ nyimandan in gua̱c kɔ kɛ ciötdɛ. But mi wi̱i̱ step mi jiääk mi wi̱i̱ jɛ wä kuany. Well, kä wac wä ɔɔr ɛ nɛy ti wac ɔɔr kɛn ɔ. Ko riɛk mi ca liŋ ram in a ruac ni ɛn cär nɛy nɛy ti kɔn in kuem ti kuɛl wä support ca ɔɔr ɛ kɛn. Mi jiɛ jiɛ mɛn ɛ rɛ̈th kɔnan ɛn tämɛ tɛ bar mɛ bäk raar mi na bi jiɔ rɛ̈th kɔ gɛ wut dagɔn bär. Ci ɛmɛ liɛŋ bɛ yɛ thiec yɛn kinyɛ ji̱ nɛ rɛ̈th kɔnan in ŋa̱c yɛ la ɣöö rɛ̈th kɔ. Ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä puc tɛkɛ bar mɛ bäk raar ɛn tɛmɛ mɛ bä rɛ̈th kɔ bɛ kɛ liɛŋ bä rɛ̈th kɔ wut dagɔn bär. Hɛ? Gari wu bɛ ku lar ni car ma ga̱a̱c la lar kɛ nuɔri ɛ car ma ga̱a̱c. Walai bɛ lar kɛ bɛ thok dee kumɛ puc kɛ dɔal jɛ. Nɛ ji̱ rial kɔ ɛn jɛn ɛ bär ɛn tɛ bɛ kɛ raar gar wee guaar la wu ji̱n ɛ bab lar la bi wutda. Why do you claim la wu ci te rɛydɛ? Ku claim ni dual kɛ ku. Walai kɔn nuɔri. Jalɛ kɛ wei nan yan go̱o̱rä banɛ jal kɛ jɛ mi ya ca kɔn Kuoth. Jalɛ kɛ jɛ. Never change it. Never even step out from it. Mary Muni jɛ kua päl ba wä lar kɛn kɛn nyimani. Mary Muni jɛ kua päl ba wä lar kɛn kɛn nyimani. Kɔmɛ step out from gat wi̱i̱ duel tämɛ yɛ wä la bar ɛn nɔmɔ kɛn kɛn nyimani ti kɔn ila guɛy hɛ ka la video. Män tekɛ ko̱riɛn kä wuni tekɛ ko̱riɛn. Mi yi nyal mä la ɣöö ci mɔ wur puc. Mä la ɣöö rietdɛ ko̱ ɣöö ba jakä wur ko̱ rietdɛ mi cɛ pa̱r kɛ riet wuni. And then ba ma̱r rɛy wuni. Bɛ ji̱ te riet. Ko̱mi la ma̱t kɛn nyal kɛ ma̱t kɛn cieŋ ma̱t kɛ rɛy wuni. Ɛ ɣöö jɛn ni cɛ riet inan dee lar ɛ wur cɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ ri̱i̱r ba no̱o̱ rɛy. Jɛn in nɛ meri mɔni cɛ thilɛ ma dem ɛ lar nɛ ruac na ruac kɛ nya tɛr kɔŋ. Kenɛ wä wuɔth. Thilɛ ma jiääk mɛ ɛ lar. So kɔn bä kä media bä liɛŋ nɛ rɔ̱dan. Liɛŋ nɛ rɔ̱dan kɛ liɛŋ mɛ gɔaa nɔ di ben liɛŋ inan in la wä la bi gua̱n la bi ram la bi mi nan in kui̱ ŋɔa. Nyin wä ri ta̱nɛ nyierä bun wä ya dap in gɔlan te la ɣöö ba nyamä la ɣöö in gɔlan wuth yɛ pi̱w ba loc yɛ kɛn. Ka̱m ni yɛ kɛ jɛ loc yɛ kɛn. So let us take the real responsibility mi bum nɔ di ben mi nyuɔ̱n nyuɔ̱n. Mi yi nyan wä ri mi yi ŋa̱c yɛn wä jɛn bɛ nyaman. Mä la wä kur rɔɔdɛ wä jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä jɛn ɛ jɛn cɛ kɔ min luɔc kɛ nä Mary Mɔni ɛ Nyatɛɛr. Ɛ wä Mary Mɔni jɛn cɛ nyoth ɛn wä nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mɛ nyoth ɛ thi̱n. Kä mi wi̱i̱ support nɛn ɛ bär ci jiɛn ɛ gat wec duel ci wä kä bär. Ma nath ɛn inan tɛ nyam ɛ nyoth jɛn ɣöö nɛmɛ jɛn cɛ la kac. Mä ji̱ nyan wärä lar ɣöö jɛ la kac thilɛ mi go̱r ji̱ ji̱n wut jɛ mɛ kua̱k kɛ puɔ̱ny ɣän kua̱k puɔ̱ny nɛ ɣöö cɛ kɔn tëkdan guɛynɛ ni jɛ. Ai, am, thilɛ game kɛ Mary Mɔni. Ni kä dey gat wec duel thilɛ game kɛ Mary Mɔni now. La bä wur mä yɛ wä kä out. Kä ɣöö ji̱n ca i̱ bi liŋ. La bä wur mi nhɔakä thuɔ̱k, but mi cä work out kä ɣöö ca i̱ bi liŋ. I'm out. Ɣän la jian, la jian ni kɛ köl kä mä ken yɛ guic yɛ köl kä ri, bi, ba, ni kuothdu bɛ ila, bɛ, bi la, bi lɛ kä. Cä köl kä yɛ ri puc. La bä wur mä lɔcdä buɔyɛ. Mä mënɛ Kuoth i̱ cakä lɔcdä buɔyɛ. Ca jiön ran, ɛn mä yic jiö lɔcdä buɔy, lɔcdä ɛ clean. But mä yic jiö I step out. Mä step mä yɛ kuany. Take it from me. Naŋɛ. Mi wi̱cɛ wä ga̱a̱c. Kɔn wuni ti la wuni ti kɔn inɛ la wur mi ŋäc ŋɔa. Mi yic ji̱ wur bɛ jiɛɛn promo bɛ ruac. Bɛ wä kä silent. Wur mi yɛ cop kä silent. Nyuŋ köl ku. Lar yɛ kä wur in mɔ wur in ca puc. Ala wä yiey kɛ yiey wur. Wur mi yɛ jiɛɛn promo ruac. La kuɛ ji̱ kɔn bi̱n. Mi yɛ wä kä silent. Cɛ jiääk ɛn köl yɛn tɔ̱ ri̱i̱n kɛ. Take it from me, mi ba la̱t yɛ wur mi jɔal ɛ kinyɛ ji̱n. Mi yi jiɛɛn kä nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɔ la ɣöö la wi̱i̱ kä cio̱wni kɛ. And then la wi̱c ɛ wä support. Mi yi cop kä silent tɛkɛ violent mi te thi̱n ɛn ɛ yɛn ɔ. Kɔn jɛn in luɔtdä mä duunä mä latdä jɛ mä ken yɛ liŋ ɛ gɔaa. Ji̱n mi yi jiɛɛn kä nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɔ la ɣöö la wi̱i̱ nä rɛc nyini kɛ mi yi silent mi yi wä use. Ala ɣöö la guiy ni jɛ and then thil contribution mi mat thi̱n. Ɛ jɛ ŋäc ɛ nyam mi yɛn ɔ ci exit. Ci gat muɔɔr cɛ exit. Ɛ jɛn in luɔtdä. Kɛ ɣän la bi la̱r min luɔtdä ni jɛ. Ɛ jɛn in luɔtdä ni mi yiŋä nɛn yɛ jiɛn inɔ. Ŋäcni jɛn in jiɛn for good. Kɛ tin yuɔth kɛ kɔn ɛn ɛ wä bi rɔɔdu cɔl ɛ wut ciɛ baŋ. Ɛ tin yuɔth kɛ kɔn ɛ ti kɔn ɛ ŋa̱c kɛ min yuɔth kɛ kɔn. Mi yɛ jiɛɛn kä ji̱n ɔ. Cɛ lon ni jɛ ni ɣöö kɔn ɛ tɛkɛ riɛk mi dee lär ji̱ biɛ ŋa̱c ni ɣöö ji̱n tɛkɛ violent mi use. Kä mi use violent ba exit. Kä mi ba kä ji̱ ca use ni violent use ni jɛ ni ɣöö tɛkɛ nyimaar mi ba upgrade bi naŋ nhial. Nɛ nya kɔŋ mɔ ca bi la ni jɛ. Nyam mi gɔaa puc mi la lat thok mi tɛm mi guiyɛ bä la ɣöö cäŋ guiyɛ la ɣöö ɛ bi ciötdä bɛ min la cɔl bɛ ŋä jiök kinyɛ ɛn ɛmɛ bä ciötdu bɛ min cäŋ thi̱n. Mana nɔ thilɛ rɛy thilɛ violent. La muɔc ni jɛ kɛ rum bɛ jiök ruac ni yɛn a pekdɛ. Ɛn ɛmɔ mi la nyoth yɛn nu ɛn raan biɛ muc kɛ rum. Ɛn raan tek bɛ ŋa̱c yɛn nu ɛ tek. Ɛ tek mɛ bɛ thin kɔth thin ko tek mi la cual kɛn kɔth nuɔri. Nuɔri mɛ la cual ɛn kɔth ɛn kɔth ɔ. Ɛn mi bakɛ bɛ com ti yɛn tɔ ɛ dee jiɔni yɛ. Ɛn ba bɛ com ni yɛ nyin wä ti kɔn in la wä wecdan ŋäc yɛn ɛ. Ti ta̱a̱ te Gambɛlɛ. Kɛ ruacɛ dan i̱ ci ruacɛ kɔ kä ciow wurɛ mi jual kɛ Ga̱a̱c Anɔ meni ɣöö kɔn ɛ yuɔk kɛ exit. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi wandan ɛ kua̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Go̱r ni jɛ nu ban nan jakä ɣöö bä ban la ni ca gɔw thi̱n. Canɛ kuäär ni dan thi̱n kɛ ɣöö yieen ni jɛ kuäär ni dan thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ duundan. Mi yi gat nuɔ̱ɔ̱rä mi yieen nɛn. Ŋäthɛ ni jɛn ɛ gat muɔ̱ɔ̱r. Mi wi̱i̱ jɛ wä guiy kɛ guiy mä la ɣöö guiy nyun nyun inan. Nyin ku diaal bi ɛ jiɛ. Gat diaal in guiy ɛ kɔn kɛn. La läth ni jɛ thi̱n ni ɣöö jɛn ɛ gat muɔɔr. La läth ni jɛ thi̱n ni ɣöö jɛn ɛ gɔl lan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi gui̱cɛ wä naŋ kɛ wecdu mä dɔ̱ŋ. Ti kɛ under confusion in la cɔal kɛ confusion. Kä bikɛ yi study. Ɛ snitch inan ben ɛ rɛy la snitch ɛ göl. Min bek raar la ni riɛmdu la puɔ̱nydu la dämuɔɔr ɛ göl. Min bek raar la ɣöö ram mi bɛ bi go̱r malumat ɛ göl. Ɛ tɔ diaal lɔ läthni kɛ ŋi̱thdu ku kɛ study dan gɔaa kä community dan. Cu kɛ dui̱ri ji̱th. Mi wi̱i̱ kɛ ɣöö dui̱ri ji̱th. Mini ji̱n bä ci rɔɔdu ga̱a̱c. Ɛn mi ba bä lar ciɛ wee dan mi ku la̱r Garbol. Cɛ te wei ma dɔ̱ŋ ma la wu ma dee guic ma la wu nyɔk ɛ operate kɔn gan muɔɔr ma ya ben kä ji̱. Tek in mini last word. Ɛn ɣöö ŋak i̱ yi thuɔ̱k kɛ kɛn thuɔ̱k kɛ ɣöö tɛn i̱ dee gueny kɛ naath gueny ɛmɛ ɛ word ma la wu kä kɔn. Cɛ lot ni ɣöö ci jiɛn lot ni ɣöö ɣän ɛ ŋak ilɛl ɛ gueny. Ni kurthi mɔ la käm yɛ raan mɔ yiran jiök galɛ ɛn ji̱n nyuri kä kurthi ma cuŋ i̱ wi̱i̱dɛ jɔw ram mɔ yɛn ɔ. Cuŋ ni ji̱n ko̱ ma ŋäc jɛn ɣöö ji̱n bi ɛ luäŋ ɛn cuɔ̱ŋ mi yi muɔɔr ma yiëë gueny kɛ yi ci gulen yiëë gueny ma ɣöö bi cuɔ̱ŋ bi ɛ luäŋ jɔ. Cɛ lot ni ɣöö ci raan cɛ exit. Kä mëë luɔtdä Mi luɔtdä kä cio̱w ëëdan ɛ ya ruɔ̱n ɛ Ga̱a̱c Bol thilɛ mɛ jiääk thi̱n. Duundɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn yɔal kɛ bär ɛn raan bɛ riɛr kä bɛ loc ri̱i̱r kä kɔn. Ɛn raan bɛ riɛr kä bɛ loc ri̱i̱r. Kɛ ɣöö mi gui̱nyɛ naath mana gui̱nyɛ ni naath tɛkɛ riɛr bɛ loc thi̱n. Ɛn raan bɛ riɛr kä bɛ nyɔr bɛ rɔr nyɔr loc ri̱i̱r. Kɔn nɛy ti kɔn yɔal kɛ bär. Nä kɔn mi kuanɛ yɛ guic mënɛ nyam inan ruac. Min jiön a yɛ nuɔ̱ɔ̱ri cakɔ yɛ duer duer. Ma min ɛn kɔn bä ɛn kɔc lɔcdan. Gat thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ mi yɛ wä thi̱n la. Ɛn kiɛn ji̱n la lɔrɛ yɛ thilɛ gua̱a̱m mi yɛ wä thi̱n. Kɔc lɔc kä nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ gua̱a̱m mi la wɛ thi̱n. Kɔm mënɛ nyam inan in la wä bi bɛ na bi merɛ bɛ pɛn. Bɛ na jiö kɔn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri cakɔ yɛ duer duer. Mëni ji̱n bä ɛn tämɛ yɛ liŋ cɛ coth lɔcdu. Kä kɔn canɛ la criminal i̱ mi ji̱ kɔn wä history kä on earth. Dak criminology kä kɔn. Kɛ nɛy te la wä la ta̱nɛ kɛ la malɛ give up thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Kä give up dan ɛ ŋa̱th ciɛ ɣöö yɛ kɔn i̱ give ni kɔn up kɛ ko̱r. Ko̱r la panɛ give up kɛ ɣöö mi yi raan rɔɔdɛ can. Ɛ jɛn i̱ kuan la lanɛ ni ɣöö ci waŋdɛ yɛ yɛn can. Ciɛ wä yɛ ciɛ jɛn tɛmɛ yɛ däk ni ɛn kɔn. Ɛ wä kɔn lɔcdan ɛ clear ɛ clean. Jalɛ kɛ jɛn the same clean a kat inan jɛl kɛ kɔn. Kä mi jalɛ kɛ jɛ, ciɛ ni kualɛ lar, kɔn mi canɛ wee banɛ kä media, kä banɛ rum kä media kɛl. Ɛ jɛ tëë ɣöö kä kɔn kɛl, kɛn kɛl mi banɛ kɔn ŋa̱cni jɛ mi wanɛ kä media kɛl ɣöö kɔn lamnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wi̱i̱ i̱ cam yɛn ɔ mi wi̱i̱ jɛ wä tëk. Kɛ wecdu mä dɔ̱ŋ ŋäcni jiɛn ɣöö ram mi bim ɔ ŋäc ji̱n ɣöö la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kɔn wuni meni nyiee kɔn. Kä min dee thiecni kɔn ɛn kiɛ jiec mɔ yak wä kä ciow ni juri mɔ bä läni ɣä ciow juri mi yɛ wä thi̱n. Mi yɛ kɔc mi wä thi̱n. Kɛ ɣä question bä thiecni ji̱, ji̱ ram mi naan cieŋ liŋ ni gɔaa, cieŋ ŋäc ni gɔaa ni ɣä ni la bä ŋa. Ɛn bä läni ɣä ciow juri mɔ yɛ kɔc wä thi̱n ɔ. Ma naath ɛn a yieen ɔ liŋɛ nɛ gɔaa rɛy tekädu. Ɛn ɣöö ŋun in la̱tä. Ɛn kinyɛ jieny thilɛ ciow jurä mɛ yɛ wee mɛ cä mëë jɔɔny. Ciow kɛɛl mɛ juɔk wee dee jɔɔny kɛ ɣöö jɛn. Mëëdan ɛ yan ɛ gua̱c kɛ tɛɛt kɛ duŋ gat rɛ duel. Ciow wur min cɔal kɛ i̱ duɔt ɛ jɛn ɛ cuɔk ko̱r ɛn ɣöö bä jɔɔny. Tɔ diaal lo̱k kɛ cɛn a jɔk mi la waat nuɔ̱ɔ̱ri jɔk dämɛ yan tɔ diaal lo̱k kɛ whether kula nɛmɛ gɔaa kula ca rɔ jɔɔdɛ. Ciow kɛɛl kä rɔadɛ kä mëë guɛy jɛ dee jɔɔnyɛ ni ɛ ɣöö ɛn tɛ̈t tëë kɔn ni tëë kulɛ juɔ̱c kɛɛl kɛ gat duel. Cukɛ bɛ raar cuɔ mi jɔal ɛ tɛ̈t i̱ zum juɔ bɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Jɛn ɛ yuɔc go̱r in dee ciow wur mi cɔal kɛ ɛ i̱ duel a ciek i̱ dee jɔɔny. Jɛn ciow kɛl ma juɔk ko̱r ɛn ɣöö dee jɔny. Ɛn ɣöö kɛn tämɛ kui̱ lɛ bi jakä ɣöö bi frustrated. Kɛ ɣöö ji̱ tɛ̈t kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri yiëk te riɛkɛ. Mëë la nhɔk ni ɣöö ɛn tɛ̈t kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee ja̱l kɛɛl ɛŋu. Mëë yɛ guic ɛn ɣöö ŋäc jɛn bä la bä too dangerous. Mëë yɛ wee wakä cio̱wdu I'm dangerous. La bä gat mä puɔth kä thilɛ mi nani bi wä thiec kɛ jɛn nani nɛ la wä deri cie mari deri kɛ muɔ̱ŋ kä jɛ. Kɔ the most important kä wakɛ cie mari ca wä kɛ rɔɔdɛ. Ca wä nyuun rɔɔdɛ wi̱ny muɔ̱n. No. Ɛ my dir mi yɔl kɛ my attention mä tɛ̈ɛ̈nɔ ca wä kɛ wä nyuun rɔɔdɛ wi̱ny muɔ̱n. No. Kä mëë yɛ tënɔ. Mënɛ ɛn pali kɛn tämɛ ka̱a̱pä kɛ. Ko tɛ̈t mɛ a ŋäcɛ kɛn ni kɛ kɔn ji̱ diɛɛr mi yɔl kɛ ji̱ Upper Nile. Ɛn ti dee kɛ naŋ wi̱i̱ kɔam. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn duundɛ ɣöö kɛn mi yikɛ frustrate la wä kɛn guɔ̱m dɔ̱ŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Lä ma kɔl ɣöö bi kɛɛt ɛ bɛ wä raar ɛ tɛm wɛ raar kɛ ciötdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn yɛn ɛ jiɛ banɛ ŋuɔ̱r cäŋ däri ni. Tɛkɛ lä mä dee mä la dee nyɔɔc ciöl kɛn. Ma kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lam nɛy ni gɔw. Gɔw kɔn. Gɔɔydan mi ka̱n ŋäc ram kɔn gɔw kɔn. Nɛ lämɛ tämɛ derɛ ŋuɔ̱t ɛ puc. Ɛ bɛ ŋuɔ̱t ɛ ba cɔl ɛ tɛk mi cɔl kɛ läm a kɔn. Ma wä kɔn lamni ti canɛ na canɛ ka abuse jɔ gari. Gan wärä. Ta̱a̱ kɛ thony thony. Gan wärä kuanɛ nyin kɔn kuanɛ kɛ upgrade. La̱tnɛ jɛ ram mi nani la wä min kui̱ kɔn ni wä kɔn lam ni ŋa̱ni. Lam mi täämɛ tɛ ma jälɛ mɔ täämɛ. Ma jälɛ kɛ ciötdan. La̱rä raan duundɛ, raan ka̱m, la̱rä jɛ duundɛ mi wecɛ wä ga̱a̱ banɛ yo̱ biɛt. Ɛ ɣän raan la̱rä jɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ la thuɔ̱ɔ̱dan, and then mi wecɛ wä ga̱a̱ banɛ yo̱ biɛt. Nim thokdu. Jɛn kuayɛ lɛ jiö tɛk nɛy dee la wä thokdɛ yɛ nim kä kɛ. Mëë thokdɛ nim. Cɛ lo ni ɣöö tɛmɛ lo̱k ɛ ji̱ guɛy yɛn jɛ ni ɣöö kɔn ci bi la rual kɔn. No. Rual la mɛ la däk ɛ lɔ̱ŋ. Rual mi bi kä jakä ɣöö la bä guer rual ɛ ɣöö ram mi la jɛ näk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ bä kulɛ bɛ thi̱n ɛ jɛ ni bi mi nɛ la ɣöö ci rual cɛŋ ɛ bi dääk thi̱n. But rual mi lun ɛ personal la däk ɛ. La ŋuɔ̱ɔ̱n i̱ ji̱ ko̱r, ko̱r in la ko̱r ŋuɔ̱ɔ̱c i̱ ji̱ tɛny. Ko̱n jɛn wɛr ba in la ji̱ rual la ŋuɔ̱ɔ̱k i̱ yɛ kɛ ko̱r. Mi ji̱ ŋuɔ̱ɔ̱k ko̱r gui̱n rɔɔdu kä bä rɔɔdu guic. Ko̱r tension dä kä my safety ɛ duundä ciɛ duundu. Ti̱i̱ rɔɔdu kä bä rɔɔdu ti̱i̱. A jɛn in la jiö yɛ rual la ŋuɔɔk ɛ jɛ. Kä jɛ lät kɛ ji̱ bä ji̱n gan wäri mi naan in la wä go̱o̱ri jɛn ɣöö rual bi ŋuɔ. Rual mɛ cɛ ji̱ bi jakä ɣöö bi proceed ɛ. Rual ŋuɔ ɛ. Bi wee wä. Bi nyin ku la̱t. Rual mi la ŋuɔ kä meni la̱t du mi la̱t ɛ wä ci ji̱n ci jɛn ci la̱t ni dhɔr, ci la̱t ni rɔɔdu kä mɛ la wä. Ma ci, ma nɛn jɛn ɣöö biɛ solve ciɛ ŋäc. Ciɛ ŋäc jɛn ɣöö nɛn ji̱n bä der jɛn ɛ biɛ solve. Kɛ ɣöö ram inan ŋäc jɛn ɣöö bɛ solve. Cɛ nyin kɛ yɛ kɛ päl. To solve the dhir mi yɔal kɛ ɛ riɛk inan ti thi̱n. Mi wi̱i̱ nyin ku päl. Bɛ nyin ku diaal bɛ kɛ töl. Walai bi la nɛn duɔ̱ɔ̱ny nyin ɛ la ɣöö cäŋ kɛn ca la kuoth ɛ la ɣöö la bi la duɔ̱ɔ̱ny. Jiön ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ni ɣöö ji̱n duɔ̱ɔ̱r mä la ɣöö mä ram mä la ɣöö cia tɛɛr kä life. Läthni ɛ gua̱a̱dɛ. Moyɛ kɛ pal, ɛn pal nan ya nöör raar kä diɛr mi jɔl kɛ ɛ software. Why you don't do it? Ɛŋu ciɛ läth ɔ? Ko̱t ɛn pal iti kɔn la kua̱r ite mi moyɛ ji̱n kɛ pal, ɛŋu ciɛ läth ɔ? Mëë ya la̱th gan wä rëë kɔn tëë la nakɛ cië mɔnikiɛn ɛ bär kä bath. Ɛn tämɛ ti lɛl ɛ wi̱i̱ cië bär ɛn tämɛ kɔn ni dan ɛ pal mɛ ya la̱th gan wä rɛ. Gan wä rɛ ɛ pal ɛ cɛ rɛ dɛ mu cɛ la̱th ni gɔaa. Gar ni ti gar cikɛ ji̱ tɛ̈rɛ ɛn nɔ la nakɛ nɛ cië maari mɔ kɔn gan wä nɛn gan wä ri kɔn in ca mɛ cɔl ɛ a bol ɛ a tɔ̱ŋ kɛn. Dir raan jiee bä nä man kɛ däman ka̱n ɛnä. But jɛn cɛ pal kä gat man kɛ nyiman jɛ rɛ dɛmu yɛ lath wi̱i̱dɛ. Nyimar ŋu la nakä ni jɛ mɔ. Nyanuɔrɛ ŋu la nakä ni jɛ mɔ. Ganuɔrɛ ŋu la ɛn gat ti kɔn mi yɛ wä jɛ wër kä derem yɔl kɛ däptɛr bi yɛ wä jiɛn ɛn gɔaa. Ɛ ganuɔrɛ mɛ lo̱o̱n ɛ ganuɔrɛ mɛ dɔŋ ɛ no̱o̱ ba yum late. Ɛn ɛ kɔn nɛn ya mi cɔl kɛ a bol ɛ a tɔŋ kɛn. So mi yiëë jiɛ tëkdan ɛ tëk mi gɔaa kä kɔn gaat ti kɔn ŋa̱c kɔ tëkdan ni tëkda. Yi special yɛn ɛn kinyɛ jeny ŋa̱c ɛ tëk ni wä ri nɛmɛ nɛ gɔaa. Thilɛ kac ilɛ Kuoth. Tëë nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa, tiɛɛr jɛn ɛn gɔaa, yɛn ɛn gat kɔn. Mɛ kua̱c lɛ jiö ɛ a buɔl mɛ ya tɔ. Dit raan jiɛn ɛ man. Kɛnɛ gua̱n yɛ ga̱a̱c. Ban mi guiy ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ. Nyi nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ ga̱a̱c kɛ. Bɛ rɔɔdɛ mat kä contribution nan la̱rkɛ. So it means that ɛn ɣöö tɛkɛ gaat kɔn ti tɔ̱ well fluently te la ɣöö ca la riɛmdan ɛ puc. Te la lo̱k ɣöö kɔn ɛ community dan ɛ bɛ tɛr riɛk. Mi kuɔk wä kä ciow ɛ thiaŋ kä bɛ yu conclude, Garbul ciow ɛ thiaŋ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, ca bɛl ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän tekɛ wur kɛl mi yi̱ŋ kulɛ bä yɔr ɣän kɛ yɛ jeny. Mä ɣän la ŋa̱th ram mä la ɣöö, mä can ɣä gua̱c kä cio̱w kä yi̱ŋ ɣä yɔr ɣä kɛ. Walay la bä wur kɛl mä la ɣöö lɔcdä kä community dan. Nɔ di ben ɣöö ɣän kinyɛ jeny la bä nuɔ̱ɔ̱r. La ŋa̱th raan yɛn ɛ pekdɛ. Ji̱n gat rɛydan i̱ yi̱ŋ i̱ yɔr i̱ ya ciöt i̱ ya bi lat gat guec. But I love you gat maar. Love you wut. Love you wut. To be honest, ma thilɛ idɛ thilɛ kac. Yɛn a gat muɔɔr mi nani cia guic ala wä kɛ dɔŋ, cia wä rum kä live video. Mi jiɛ wä guic ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛn jɛ ɛn luɔt ɛn jɛ. Tɛkɛ mi ca bi luɔt raan a puc. Duundɛ ɣöö kä diɛɛr mi yual kɛ analogy ba guic ni ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɛmɛ luɔt ni jɛ. Kɔ analogy ɛ göl. Ram mi nani la ku ŋɔaani kuɛ kɛ analyze. Mi bä la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ nɛy da̱a̱r rɛw te tɔ̱ different kä world in ca na ca thi̱n. Tɛkɛ mi la cɔal kɛ overthinking. Overthinking ɛ ram mi göl. Overthinking ɛ jɛ ram min kun min ku wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kuɛ jɛ study kɛn lidɛ mi ji̱ raan liŋ ala ɣöö ram mi la cɔal kɛ overthinking. Cärɛ, I guess kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri dee ku la̱th kä ɣöö di. I guess kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri dee la ca̱r mi bäär nu kɛ dee la ca̱r mi di̱i̱t. Overthinking ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ liŋ kɛ human being on earth. Overthinking ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ ram mi la ɣöö overthinking. Car mi la ni mi ken ben. Ni mi ken ben la carɛ. Ɛn nɔmɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi cɔal kɛ overthinking. Overthinking bä ram mi la ɣöö ɛ jɛn ram mi na la liŋ i̱ la duel yi̱kä. Mi la liŋ i̱ ram mi la cɔal kɛ ram mi ci duel, cɛ i̱ duel tin jiääk ti kɔn ilɛ ri ɛ overthinking ram mi yɛn ɔ. Kä the more cɛ ben cɛ la kac, the second cɛ ben cɛ la kac, the third cɛ ben cɛ la kac, ɛ overthinking in la käp ɣän diaal. Ɛ jɛn mindset in la käp kɛ kɛn tɔ diaal lɔ. Ɛ mi cɔal kɛ overthinking. Ɛ ram in an in la ɣöö carɛ. La kualɛ guic ba kulɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri ram ɛ jɛn ɛ carɛ, ɛ car mi bäär. Overthinking ɛ jɛn ram mi jiäkni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä human life. Kä jɛ ram mi thil forgiveness kä human life. Kä jɛ ram mi mä yɛ wee päl ji̱kä. Cɛ mi nan yɛ päl kä jɛ yɛ päl. Overthinking ɛ ram mä bi kɔn ŋa̱cni jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ram mä teti. Ɛ ram mi nɛ buuri mi na la bok kɛn kɔn ɛ wur mi car kɛ Bol Mel ca bi päl ɛ overthinking. Cɛ ɣän kiɛ jiɛn tämɛ, I'm not, ɛn dier mi yal kɛ dee ɣöö ca Bol Mel ya yiɛn. Ciɛn jiɛn te ŋi̱thdä, yɛ cɛ te ŋi̱thdä. Te ni bo̱o̱ni mëëdan ni näk ɛn bulä gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wäär. Bulä kɛ thi̱n. Ɛ jɛn te ni jɛn ŋi̱thdä, ɛn ɣöö ca ci yiɛn ɛn ɛmɔ ciɛ kethdä. I don't even mind about it. Ŋäcni ram mi cɔal kɛ overthinking ram mi teti. Rɛw ti kiŋ ɛn kɛn kɔn la te thi̱n. Overthinking ɛn jɛn the worst human on earth. Kä overthinking mi jiɛ ŋa̱c jɛ ram mi la bit. Mi jiɛ liŋ mi tɛm mi la liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛm ram mi la duan ŋɔa. Ɛ overthinking ram mi yɛn ɔ. Gua̱n duani mi la liŋ i̱ mɔ gua̱n duani ɛ overthinking. Kucä mɛr kɛ ɣöö bi ni ji̱n ɛ mɛr ni rɔɔdu. Kucä mɛr kɛ ɣöö ciɛ bi answer bä mɛr ni rɔɔdu. Anything mɛ läri. Overthinking ɛ jɛn the worst human being on earth. Nɛ biɛt, nɛ biɛt bit kɛ ji̱ kɔ overthinking ɛ jɛn ram mi la guic jɛ la ɣöö, okay. Kä nɛ puɔn. Mɔ bɛ wä känɛ la wä jɛn i̱ cɛ la wi̱i̱ yɛ ɛ overthinking ram a yɛn ɔ. Kɔn puɔn tɛ nɛy dee criminal i̱ ba lath kä silent. Ba i̱ jiɛ overthinking kä jɛn kɔn ɔ ɛn ɔ bɛ car thi̱n nɛ kä rɔadɛ ni yɛn ɔ bɛ car thi̱n. Ɛn ɛmɛ there is something wrong. Overthinking ram a jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ ya ca Kuoth. Ɛn ɣöö jɛn ɛ ram a bɛy ni jɛn la go̱o̱r ni ɣöö bɛ thuɔ̱ɔ̱p bɛ ka̱m raar. Kɛ ɣöö jiääkdɛ ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱ɔ̱p bɛ ka̱m raar. Mi ŋäc rɔɔd wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Instead ram mi cɔal kɛ overthinking. Ram minɛ la ɣöö carɛ la car mɛ la ɣöö pälɛ ni nani carɛ ni jɛ jɛn guɛ ɣöö carɛ mɛ dɔ̱ŋ. A jɛ ram mi jiɛn ɔ in go̱o̱r ni bi study rɛy tëkädu. Kɛ overthinking thilɛ forgiveness. Mi yiëë ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ram mi thil forgiveness ɛ overthinking. Kɛ overthinking kɛnɛ i̱ ti guɛy ɣä kɛn i̱ kɛ ɛn ɛ kualɛ guiy ni ɣä kɛnɛ ɛn ɛ ya läri kɛ ki̱i̱r. Nɛy tëë kɔn ɛ ci tɔ̱ overthinking ya pa̱r wi̱i̱ kɛn. Kɛnɛ i̱ kɔn jiɔn a dee na forgive but overthinking la jiɔ ji̱ no nɛmɛ ya i̱ bi päl. Ŋäc liŋ ni gɔaa kä ram mi ci duɔ̱ɔ̱r yɛ ka̱p wi̱i̱dɛ kɛ overthinking ram mi ci duɔ̱ɔ̱r yɛ ka̱p wi̱i̱dɛ. Kä ram mi wee banɛ yɛ päl ɛn diet mi yal kɛ December 15 naŋ ɛn kɔn ɛ ram mi yieen ɔ ma kalas. Cɛ up cɛ lose nɛŋ i̱ dee bɛ yɛ lose kɛ overthinking ram mi bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Mi bɛ la̱r yi̱n ɛn gɔaa kä car ɛn gɔaa ni overthinking. Overthinking ram mi nani la guic ɛ bä cia bi haŋ yio̱w. 30 time. Cia bi la luɔc ɛn ɛŋɔa 30 time. Overthinking ram mi this is the history mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö tɛkɛ word mi ya create ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Wurɛ ɛ ram mɔ car ɛ car mi bäär kɛ overthinking ɛ car mi bäär ci ɛ car mi ciɛk. Ba kulɛ lar ni in bo̱o̱r ɛn ɣöö jɛn ɛ overthinking. Car in la luɔr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wa ram mɔ wurɛ car ɛ car mi bäär. Car mi bäär. Ɛ jɛn ni la cɔal kɛ overthinking kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. So ɛn kɔn let us learn. Ram in ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ jɛ päl. Ɛ ram in ŋäc mi nani ni la ɣöö lärɛ. Ram in la päl duɔ̱ɔ̱r ciɛ ɣöö cɛ mi ŋäc jɛn la guiy ni jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r cäŋ jiääc kɛ jɛ bä. Ɛ gal bɛ let go. Duɔ̱ɔ̱r la kuc let go kɛ ca solve. There is a word mi la lar kɛ ni ɣöö let us solve it. Ruacnɛ thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱ri ba wee nɛmɛ ruacnɛ thi̱n. Ɛn ɛmɔ cɛ i̱ bi nööŋ shortcut kɛ ɣöö mi wi̱n a ɣöö ruac thi̱n bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n i̱ ti kɛ rum. Okay, nɛy te kɔn ɛ i̱ ruac thi̱n. Plan ba ɣä thiec kɛ nɔ ciɛ ɣän in biɛ thiec. Kɔn nɛy te kɔn ɛ i̱ ruac kä duɔ̱ɔ̱r. Ba i̱ wä jiök ŋa kɛn ɛmɛ ya ruac ji̱ cikɛ jiökdi. Ko ji̱n liŋ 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 ti kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca i̱ bi wä question. Ɛ ram mi kui̱ mi nani ni la wä ken ɛ ruac thi̱n. Ko ram mi la kui̱ wä question ram mi nani ci la duɔ̱ɔ̱r kä ci accept it. Bɛ yi kulɛ wä question ken ɛmɛ mi kuɛt ɛ tuɔɔk kä ji̱n nɛn dan ciɛ nhɔk. But overthinking. Ɛ thɔɔn mi dɔ̱ŋ kä mi la̱r ni jɛ ɛn gua̱a̱th mi jiɛ nɔ. Ba bɛ jiön kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Wanɛ wä. Wee nuɔ̱ɔ̱rä wanɛ wä. Kä wädan ɛ wä. A cɛ rɛn ta̱a̱ŋ inan nööŋ ni kɔn duundan kɛ bär. Bär cikɛ ji̱ tɛ̈ran. Bär kä cɛ lar a thiaŋ kä cok ga̱y bol ni thilɛ independent mä go̱o̱r nɛ kɛ kä go̱o̱r kɛ kɛn kä kɔn. Mä wa kɔn wi̱c jiök kɔn wuni lam nɛ South Sudanese. Kɔn riɛkdiɛn jɛn ɛ kayɛ kɛn lap kɛ buny kä kɔn banɛ na gulɛ jiök lam nɛ ŋa̱ni. Kɛn jiök na kɔn lap kɛ buny. Kɔn banɛ na kulɛ jiök lam nɛ ŋa̱ni. Kɔn lar kɛ jɛ kɛn ɛ lɛpdiɛn. Kɔn ram mi yieen ɔ mi yɛ accept ɛn puɔ̱ny mi yieen ɔ ni, okay, mi cɔɔr ɔ la buny ma ɣän bi jiök ba la ba buny. Kuɛlɛ ŋuni la mi la gem kɔn. Kualɛ tɛɛrɛ buny kɛ tɛɛrɛ ni ŋu. Ɛ jɛn ca liŋ ɛ bar. Kɔn jɛn i̱ ku kuɛ kɛ lem ɛ jɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ refugee. Kän ta yin kam kɛ refugee la tɛk kɛ yɛ bar. Tɛk barɛ. La ŋuak kɛ yɛ kɛn. Bi ŋɔk kɛ ŋɔk la wa ji̱ ran ŋɔk kɛ bi nani lo̱ki. La ŋɔk bar kɛ kɛ yɛ yɛn bar dee ku thiec la ŋuak. Ɛn ta yin kuɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku jiö yɛn la bɛ refugee la ŋɔk yɛn kɛ jɛ. Ɣän jiöni kɔn wä ri cu jaba kɔn abuse ɛn ite ŋa̱c canɛ ŋa̱cnɛ ɛn wä mɔ do̱r mi jäl kɛɛl kɔn. Nɛ bɛ allow it kä ca jɛ bɛ allow ɣän kɛ ji̱n ca jɛ bɛ allow cɛ bit thilɛ rum kä. Kɔn ɛn bar dee jiöni ɛn ta yin na la wi̱i̱ mi la wi̱i̱ käp kä UN. What make you ni bi na jiöni ca la refugee? Kä ma ber kä one factor thing jɔ mi la lar kɛ nuɔri in tämɛ bä. Nuɔ̱ɔ̱ri la lar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɛk ni ti kɔn tɔ̱ citizen kä Ethiopia kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ba̱r cɛ yɛ bä lar jɛ ni ba̱r diaal kɛ citizen kä Ethiopia. Kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy te gɔw te la ɣöö bɛ la̱r yɛ kä bɛ la la̱r yɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri nan ni la ɣöö min te kä Ethiopia. Tɛn kɛ ID Ethiopia. Yeah. Tɛkɛ rac ɛn ɣöö bɛ rɔ represent ɛn ɣöö jɛn raan Ethiopia. Ciɛ mi li̱eŋ ɛn tämɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ ti kɔn i̱ wä tekä diɛɛr mi yɔal kɛ, ti wä tekä kä diɛɛr mi yɔal kɛ Nasir kɛ Bentiu jiök kɛ yɛ lap kɛ ji̱ Ethiopia. No. Ba ni nuɔ̱ɔ̱ri nan i̱ wä te ni kä diɛɛr mi yɔal kɛ gua̱th te diaal lɔ bɛ na jiɔn lap raan Ethiopia. Where did you get that from? Jiäk yɛn i̱ kän i̱ yɛn ɔ. Ma ɛ riɛk in jɛ riɛk mi jiäk nɔ mi nan in kap kɛn i̱ ti kɔn in la ɣöö kɔn. Cuɔ̱ndan bi cɔ̱r jɔk. Mi go̱o̱rkɛ ɣöö banɛ kɛ nä kä go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba kɔn nä kɛn. Diɛlɛ kɛ. Lanɛ kɛ. Isolation inan. Lärä ram mi kɔɔr rɔɔdɛ. Isolation nan lät ram mi kɔɔr rɔɔdɛ. Jɛn in nɛn kɛ la̱r kɛ ja̱ŋ in tämɛ kɔɔr rɔɔdɛ bɛ rɔɔdɛ kɔ kä jɛ lam tëë kɔn in nyieny kɔn bɛ rɔɔdɛ kɔ a ɛn in raan ba wä nyɔn ɛ päl jɛ ba dep dɛ wä doth bi raan jiɛn. Ko ni nan lät ram mi kɔɔr rɔɔdɛ. Ni kɔn nuɔ̱ri ma yan jiön bärä kɔn yɛn ciɛ la Ethiopian. Ca mi pa̱a̱r raar ɛ wun nuɔ̱rä ɛn ɣöö yɛn bärä ciɛ la, yɛn ciɛ la buny. Mana na lät ram mi kɔɔr rɔɔdɛ. Kä ram mi kɔɔr rɔɔdɛ. Kuanɛ diɛl kɛ jɛ. Ɛn nanɛ kɔ jɛ lar ji̱ kä liŋɛ ni na gɔaa wään mi yɛn ɔ. Kɔn wä ri yanɛ mi ben canɛ bär mi jiö yɛn i̱ ciɛ la Ethiopian. Canɛ mi bä raar kɛ jɛ nɛn kua kɔn la nak kɛ kä ba̱thni. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ni diɛn i̱ mi bä raar ji̱ bär mi jiö yɛn i̱ ciɛ la buny. Ban mi jiɛ jiɛ ram mi na ɛn guɔn lɔɔrä mi mɔ guɔn lɔɔrä mi na ni la ɣöö ɛ jɛn mi la ka̱p kɛ jealousy. Ɛ jɛn bä kɔn bi jiö yɛn buny ɛ lapɛ ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri lapɛ refugee. Naŋɛ nɔ cɛ la̱r ji̱ na gɔaa jɛ cuk bui̱du nɛmɛ ta̱n ɛ thi̱n. Kä nyuɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ thi̱n. Kä banɛ thun ɛn kɔn. Ɛ jɛn in la̱r kɛ ja̱a̱ŋ kä diɛɛr mi yɔal kɛ South Sudan. Biɛ jiɛ 64 tribe. Tɛk tha̱a̱ŋ a ti jiök ɛ kɛn ɛ kɛr ɛ te ko̱r. Ya, mi kɛn ɛ te ko̱r, ya. Kuanɛ elaborate ni ŋu, ɛn kuanɛ elaborate dhɔr mi ya, ɛ ɣöö anybody bɛ la free. Yi te ko̱r kiɛn te ko̱r, mi yan ɛ freedom, mi yan ɛ jɛ. You have a right to celebrate, to enjoy that peace of diɛɛr mi yɔal kɛ a liberation. Ca ji̱ ba isolate ram kɛl ji̱n cu ja lät ricɛ. Ɛn jiön kɔn. Mä thil kɔn complain kä ɣöö bärä kɛn cikɛ la Ethiopian. Mä bärä mä tekɛ complain, ɛn complain nan ya rɛs kɛn. Ba juɔp ni jɔw bɛ yɛn ɛ ŋuɔ̱ŋ kuɛr, in ŋuɔ̱ŋ kuɛr. Rɛɛ ɣöö jɛn ni tɛ gua̱a̱m yɛ käp ji̱, ko̱ŋ kuɛr. Wala päl ji̱ nɛ yi ŋut tëëdi mä ya history in nuɔri. Lat i̱ jɛ kɛ yay bi la. Ala jɛ dɔr na ruari ba ku ŋa̱c nuɔri ŋa̱c thok nuɔri. Wa kuɛɛr i̱ la jɛn bɛ i̱ päl yi ŋut tëëdi. Tɛɛr ram mi dee gɔ̱r ɛn wär. Ala kɔn wuni ya kɔn ŋi̱i̱c kɔn ka nuɔrä. Cu ya mi ya ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c däp däp. Kuɛɛt gat yɛn i̱ dee wi̱i̱di. Kuɛɛt la wa päl ji̱n i̱ ŋut tëëdi. Thank you. Mi ken ɛ juɔbu. Ciɛ mi gɔaa. Cɛ gɔaa. Kä ɣöö cɛ gɔaa. Wɛy ya la ni jɛ wɛy mi bum ni jɛn kɛ ɣöö kɔn ni bandan ta̱th buɔ̱m kɛ jɛ. Mi la lar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ kuɛɛt la päl ɛ ji̱n ɛ yi ŋut tëëdi ɛ ta̱th buɔ̱m ni nan kä nuɔ̱ɔ̱ri. La jiök ni ji̱ mi lar kɛ jɛ nɛ kuɛɛt mi mɔ kuɛɛt. Meni ji̱n bä bi rɔl ta̱th buɔ̱m di. Ɛ ta̱th buɔ̱m. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la lar kɛ kɛn thilɛ diɛn thilɛ false allegation mi te thi̱n. La nyuɔ̱th kɛ ni jiök bi rɔl ta̱th buɔ̱m. Ɛ jɛn in kurɛ liŋ ni ɣöö ɛn kuɛɛt ɛ tɛkɛ wɛy mi lat ɛ jɛn ɛ bɛ päl ɛ yi ŋut tëëdi. Ɛ jɛn la liŋ ni jɛ nyiŋ gool. Ɛ yɛ kueetɛ ɛn ti kɔn diaal i̱ la nɛy ni la la̱t kɛ ji̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ɣöö bikɛ wä liŋ. Mi wi̱i̱ kɛ wä liŋ kɛ opposite bi pɛn rɛy puɔl cup. So instead you ja bi naŋ kɛ wrong way. Instead naŋ ɛ la being a smart person. Mi la liŋ i̱ jɛ tɛmɛ jɔal ɛ kuëë nyiŋ guɔlɔ. Ɛn inan ɛn ɛ way to ji̱n ɛ ba ji̱ ŋi̱i̱c ɛn ɔ bi la wur in bum. Ŋi̱i̱c kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri inan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri pɛl yɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri pɛl yɛn yɛ kui̱c. Mɔ la liŋ i̱ yɛ ba i̱ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyiŋ guɔlɔ jɛn ɛ ba ran na̱a̱n ɛ wi̱i̱ kui̱ kä dɛmɔ. La nuɔ̱ɔ̱r la ji̱ ni ji̱ di̱t nɛ di̱t la di̱t mɛ jɛn ɛ ba ram ɛ na̱a̱n ɛ wi̱i̱ duŋ ɛ dɛ. Kä ji̱n ba i̱ kulɛ na̱a̱ wi̱i̱ kä ŋu. So nuɔ̱ɔ̱ri they are smart enough. A jɛn kuay li jiök kuɛ dee jɛn bi ta̱a̱dɛ biɛ ku pa̱a̱rɛ ji̱n. Ba yɛ gɛ nɔn ŋäc lɔtdɛ. Ɛn ɣöö kuɛ dee la jɛn bɛ i̱ pädɛ di. Kɔmɛ yɛn ɣöö ji̱ wi̱ni kuɛ tɛ jiök ba thi̱n. Ɛla ɣöö jɛn gui̱i̱k inan la min la yuɔth kɛ kɛn kuɛ lɛ ɣöö gui̱i̱. Cɛ lɛpdɛ yɛ ci kuɛɛt ɛ käp kä yɛ, la wä tekɛ nyuurä. Mä thilɛ gɔaa dɔ̱ŋ pal kɛ thi̱n ɛ guɛɛt. So ɛn kɔn instead mi yɛ wä bɔt kä kɔn liŋɛ gɔaa. Kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ŋäth ni wä kɛ ciɛ mɔɔri. Cɛ tamdɛ cɛ naŋ cɛ na min cɛ lar ni wä ba tamdɛ bɛ naŋ. Kä yɛn ɛ kɔn in cia jɛ go̱r ni wä bä bia tamdun bä bia naŋ kɛ wä liŋ. Ci ram ma la wä ken wä lät ken wä lät ci ram ma la wä go̱o̱rɛ jɛ ni wä bakɔ yɛ push over cakɔ yɛ push over. Ɛnɔ ɛ Sunday ma la lar kɛ mɔ Sunday. Ɛnɔ mi luni wä Sunday ma nöŋ kɛ ma kam kɛ ji̱ ran. Ni kɔn wä ri thilɛ ma yan ni lath lät kɛn kɛn ni yɛn tɔ. Sunday ma kua create ran. Kɛ human being bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th nan in la ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia rɔ dun pal nyuɔ̱ɔ̱n thi̱n. Human being were beyond. Kɛ Sunday kɛnɛ yom la̱a̱t te kua create a human being. Meni yɛn bi go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tiak gua̱a̱ndiɛn. Mi la bakɔ ca mɛn ni yɛ ɛn la go̱r ni jɛn ɣöö ŋi̱thdu ni jɛ lät. Ɛn la go̱r ɣöö ŋi̱thdu jɛ lät. Not even ŋi̱thdä. Ŋi̱thdu jɛ lät. Kɛ ŋi̱thdu jɛ bi stuck guɔ kɛl. Ɛn Sunday kɛnɛ diɛr mi yual kɛ, ɛn Sunday kɛnɛ diɛr mi yual kɛ Saturday.